Дзӕуджыхъӕуы цыд гом 39-ӕм республикон турнир рог атлетикӕйӕ. Ерыстӕ ӕрӕмбырд кодтой регионы тыхджындӕр рог атлетты. Архайджыты хсӕн уыд хуссарирыстойнаг командӕ дӕр, уый аккаг хуызы равдыста нӕ республикӕ. Турнир уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы зынгӕ тренертӕ ӕмӕ спортсменты номыл, кӕцытӕ зынгӕ хайбавӕрд бахастой рог атлетикӕйы рӕзтмӕ. Нӕ атлеттӕ равдыстой иттӕг хорз цӕттӕдзинад, фӕразондзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Хуссарирыстойнаг спортсментӕ рамбылдтой фдӕс майданы, аст сыгъзӕрин, 60 ӕвзист ӕмӕ ӕртӕ бронзӕ. Дзӕуджыхъӕуы уыдыстӕм открытый чемпионат Северной Осетии. Хайад райстой фараст горӕты, Кавказы горӕттӕ. Маджы мах дӕр хайад райстам, ацыдыстӕм 16 сывӕллонӕй ӕмӕ ӕртӕ тренерӕй. Ссыдысты, значит, дыууӕ боны мидӕг ма иу сывӕллонӕн йӕ бон уыдис ӕртӕ разный дистанцӕйы хайад иса. Мӕнӕ ахӕм сывӕллон ис, Джиоты Марат кӕсы ӕртӕ дистанци алыгъди, мӕрдтӕй дӕр бацахста фыццаг бынӕттӕ. Ацы бон фӕнды сатмечат кӕнын Кучиева Анастасия кӕсы стыр результат равдыста гӕпп кӕн, песокмӕ гӕпп кӕныны мидӕг. Командӕйы тренер ма сдзырдта фидӕны ерысты тыххӕй дӕр, кӕцытӕм спортсментӕ ныридӕгӕн райдыдтой сӕхи цӕттӕ кӕнын. Дарддӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм мӕй 22 март асайдыстӕм Кисловодскмӕ трехнедельный сбормӕ учебно-тренировочный. Кӕм нӕ сывӕллӕттӕ хайад исдзысты Уырысы сборныйы командӕимӕ ма сӕ сӕттӕзинад фӕхуыздӕр уыдзӕни. Ныфс нӕ ис ма сӕ стимул дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕни тренировкӕтӕм ма сӕ показательтӕ дӕр схиздзысты. Сбортӕ куы рсамаднам отборочный соревнований Таоджени, Нальчика где-то середина апреля. Стӕй фӕстӕ сӕджыстам Искафойы зылдмӕ, уый Таоджени майы серединӕ. Наниты Давид ядро ӕхсынӕй архайы ӕрмӕст дыууӕ азы, фӕлӕ ныридӕгӕн йӕ къухы бафтыд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Спортсмен нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ уӕлахиз йӕ къухы бафтыд ӕппынӕдзух тренировкӕтӕ ӕмӕ тренерты ӕххуысы фӕрцы. Рог атлетикӕмӕ цӕуын, фсӕйнаг къуыриппорӕнӕй рамбылдтон Дзӕуджыхъӕуы 15 метр ӕппӕрстон. Дыууӕ мӕйы размӕ мӕ тренеримӕ райдыдтам активный тренировкӕтӕ уадзын усиленитӕ. Бон дыууӕ хатты тренировкӕ кодтам, цӕмӕй дзӕбӕх результат равдисӕм. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ тренерӕн Гӕззаты Аслан. Уый мӕ басӕттӕ кодта ӕмӕ иумӕ равдыстам дзӕбӕх результат. Уӕддӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм чемпионат Россиимӕ, сбортӕ нӕм Дженис ӕмӕ кусджытӕм цӕмӕй дзӕбӕх результат равдисӕм. Коцты Анастасия дӕр ацынтыстытыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы. Йӕ сӕйраг дистанцитӕй дарддӕр ма йӕ зӕрды ис ноджы дыууӕ дӕрддзӕгыл йӕ тыхтӕ бафӕлварын ӕмӕ ам дӕр хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ райсын. Хайад райстон соревнованийтӕ ӕмӕ ӕртӕ дистанцийы алыгътӕн. Длина агӕпп кодтон ӕмӕ райстон фыццаг бынат. С барьерами алыгътӕн 60 метрмӕ, дыккаг уыдтӕн уым. Мӕ 200 метр дӕр алыгътӕн, мӕ уым уыдтӕн дыккаг. Эн сӕрдмӕ мӕхи сӕттӕ кӕнджынӕн, мӕ хъуымӕ ализон 100 с барьерами ӕмӕ 300 с барьерами. Бестауты Алим банысан кодта, зӕгъгӕ, зӕрды ис ноджы хуыздӕр тренировкӕ кӕнын, цӕмӕй фидӕны йӕ къухы бафта ноджы хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕз хайад райстон ӕртӕ дистанцийыл 200 метрмӕ ӕрбалыгътӕн дыккаг, барьертимӕ сыппӕрӕм ӕмӕ песокмӕ та дыккаг. Ӕмӕ иннӕ хатт мӕхиуыл бакусӕн, цӕмӕй фыццӕгтӕ райсон. Тыхсын байдайын алы хатт, фӕлӕ беговый дорожкӕмӕ куы рахизын байдайын железомӕ, уӕд сабыр вӕййын байдайын, мӕм нынчондӕр вӕййы. Спортсменты ерыстӕм бацӕттӕ кодтой тренертӕ Гӕззаты Аслан, Тыджыты Владислав ӕмӕ Санахъоты Мадинӕ. Ахӕм турнирты архайын спортсментӕн ӕрмӕст сӕхи равдисынӕн нӕ ахъаз кӕны, фӕлӕ ма регионты хсӕн спортивон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынӕн. Ӕвзонг спортсментӕн дӕтты уӕлдай мотиваци дарддӕры тренировкӕтӕм ӕмӕ ног уӕлахизтӕм. Хуриты Дайра Куыдзейты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рагъд абон.